Mbakwanete bosa igo, inche tibwati intention ende. Naigure baka buna gwatebire ng'a oo igoro twarenge gose ng'aki amo, togakwana gose tokore ng'aki amo, igoro na omopira inche nare korigereria, omonto nere agacha korigia omopira, kera omonto akarigereria akagenda. Gento ki twarenge amo, ogotoka amo goikaransa, nabo buna toikaransete aa. Ee, ebiche ntwanyeroche, twaroche Bono omogambi buna toikaransete igaa, mpaka sairi jana no mwarenge amo. Osapoti ebinto biaye, naro osapoti Magazine. Arsenal, Igoro mbia gose bono Mpaka baadaye no mwarenge amo omogambi. lakini rero mukaguguri bono inenke bono naki kobatebia rende intwe onde tari obwate esegi nonde ekero omonto aremeire riteng'e riaye akorema Omanyete naende abana inche ngochi nabakumia sometimes. Ebinto biabo ebibe rimo iga etaoni igaa, osoro nkiagokirera. Nkiagokirera. Ngochi tore, ngochi tore ng'a abanto bachire, abanto bachire kong'ita. Osoro kagokwana, osoro nkiagochegera, otaiyo akire. Ati bono motagete, ekiagera inche ngochi nakumia. Tingweta. Osoro tenena tokwanie, natenena. Nkobatebia bono nachire ntebi, naende mwasinywa obeti Okoigwa tokoro Naende mwatagoteba ng'a kore.